esibili bazawathi ngesizathu ezithile bawuzile lathi kantoba ndiyayijonga inkokhelo enohamba phambi kwam. Hallelujah. Amen. Yawajonga amadoda yabona ikukho iibhosisi apha. Kantoba andikhozi nebhosi bazalwane, ibhosi bazalwane iyakhomba. Nathi mandikhangela ilida indoda ezawukwenza ndenze, indoda evuthiweyo, indoda ehlikileyo. Heyi, inkokhelo likhwama zayo. When the money paid. Amen. Amen. Hallelujah. Kwasinqokola ngopostile sithi ukuwa nokuma kwebandla kulapha kuthi. Good. Amen. Sithi mayingabi inhle ngela xesha ilapha kuni ithi sofika kuthi yonakala. Amen. Ayibonakali soba lapha kuthi. Ngoba ibinhle ilapha kuni sayama mayikani ayifika apha kuthi. Amen. Iyo le. Ndiyonwaba kanti ndizawuncokola ngoThixo. Ndiyonwaba kakhulu. Ndizawuncokola. Ndaqala abazalwane yathi ndilibhatya ndodwa apha. Hayi bo. Yathi ndilibhatya ndodwa. Kanti ndim ndodwa wangapha. Ngapha yakhaya. Hayi bo. Ndim ndodwa. Ndaqolela ngizothetha isiXhosa esihlakaniphileyo. Sizoyela izwi likaThixo. Amen. Ngifuna ukukhawulezisa. Uthe umama xa besi-introducele inkonzo apha late ngo-2021 wathi la mama kundihlele Amen. Ngoku. Okay, ngenxa yesivumelwano sethu silibandla. Yes. Size ngenxa yesivumelwano sethu silibandla bazalwane. Ukubana masibe lapha namhlanje. Sabe nesibhalo sisingqinele into yokubana nyhani bazalwane kumele kunyanzelekile uba masibe lapha. Amen. Kunyanzelekile uba masibe lapha. Amen. Amen. Incwadi kaJobe. Isahluko ngamashumi 42. Sawuthatha ke ivesi ye-11 efundeka ngolu hlobo. Beza kuye bonke abazalwane bakhe nodade wabo bonke nabo bonke ababesezana naye ngenxa engaphambili. Badla naye ukutya endlini yakhe. Bamkhuza, bamthuthuzela ngenxa yobubi bonke ebekumfikele bona. UYehova bamnika elowo ikhulu lemali, elowo injikazi legolide. Ukuvuka komzimba. Sathatha ke uchapter 9. Sithatha uverse 6. Indlela yokunikela. Qondani ke le nto. Lobo wohlwayela ngokuvimba, wofuna kwangokuvimba. Nalobo ohlwayela ngesisa, wofuna kwangesisa. Akuvukana.
ukukhawuleza lisuke bazalwane ucacisa nje namazwi acacileyo asefanga abazalwane phambili lisuke egameni lenkosi. Andibuye namsi ukwazi-ke ukuthetha ngezwi. Andikwaziyo ukulisha abazalwane, ndikwazi ukucacisa lisuke. Amen. Ithi levezi phaa eqaleni, there was a convo between uThixo noSathana bethetha ngoJobe. Amen. Ndifuna uyenza mfutshane. Amakhwenkwe asekwaluseni. Ithi incwadi yeBhayibhile avela amabhere atshabalalisa kwashiyeka wamnye. Ithi incwadi yeBhayibhile yagijima yafika yabika yathi kwenzekileyo. Amen. Kodwa ke kwashiyeka mna into yokubana ndizokwazisa. Wafika umlilo emasimini bazalwane, wafika watshabalalisa, washigijima wazofika wathi konakele. Kodwa kufika ushiyeke mna ubona mandizokwazisa. Wathi sayijongile naleyo bababona nibomba waqala kwenza ingxaki okanye kwenzeka into engaqhelekanga emzimbeni. Ithi incwadi yeBhayibhile indoda yaduma, indoda yaqala yaphuma amathuba egameni lenkosi. Ithi incwadi yeBhayibhile yaqala into yobana mayizindlu yaphuma yayohlala okhuthwini. Uyafika unkosikazi uthi beza kunceda. Thuka uThixo. Yo! Nkosi yami. Ithi nkosikazi thuka. Akho mfundisi ukholwa. Andithi apha into iphakathi koJobe noThixo. Uthi unkosikazi thuka ngaphambi kwakho. Yabazalwane ayithuki inkokheli. Uthi thuka loThixo emva kokufe. Akathi nkosikazi uThixo kukazayenza okanye kuzafa uThixo. Uthi wena usomthuka uThixo uzafa. I-assurance izizile. Dalo next was ba. Uthi yanyaliswa kanye mnize ngazo zonke izinto loThixo emva kokufe wakuyithuka inkokheli isichamo kokufa. Ayikho into sayifumana kokufa. Yabazalwane andithethe nasemazizini madoda. Ibhale ndingekazalwa nabo zalwane. Ndifumana intwana sawuthuka uThixo uyafa. Makasithande uThixo wethu. Amen. Makasithande uThixo wethu bazalwane. Awutyhola abantu tukuhlamba ngawe kanti uzenzile. Thuka loThixo ube kanye ufe. Itheyame incwadi emva kwako zonke izinto ebezenzekileyo bazalwane bebasuka bonke bebesezana naye. Abanye bazalwane uthi bafika bazomthuthuzela. Ekuthutuzeleni bebephethe izinto ezahlukanayo. Abanye bebephethe imali, abanye bephethe amajika asegolide bezomthuthuzela ngenxa yento enzeke ngaphambili. Ithi incwadi endifunda kakuhle xa usahlalayo usiya ngezantsi uThixo wamsikelela uJobe wasinto zakhe waziphindaphinda ukudlula kokukala. Hallelujah. Athi umhlabeleli konke okudliwe isikhonyana kuzabuya kuphindaphindile. Makasithande Yesu Kristu. Hallelujah. Thanda kakuhle umpostile uthi apha ekuhlwayeleni kwakho yiJobe indlela olima ngayo ngoba uzaphinda uvune ngayo. Unginamazwi athethwe nguYesu Kristu. YiJobe xa ifika senza umzekelo
uvule isuke indoda yentana nje ezintathu ibuye ithi Nkosi umuthi nike zantathu ndisebenzile ndazuza esinye isithathu uthi ngayithetha uthi usebenzile mzalwane okholikileyo nifike neyesibini yenze kanjalo athi ifika wesithathu athi thetha nentloni ingane undinika yona ndayifika ndiphansi komhlaba uthi ukhohlakele uthi ukhohlakele uhlobo ohlwayela ngalo uzaphinda uvune ngalo uba uhlwayela ngesisa uyaphinda uvune kwangesisa egameni kaYesu Kristu owasifelayo amen.